Hola, buenas tardes, telespectadores de Televisión Amasora. Bien, aquí otra vez con todos ustedes para pasar estos momentos poéticos. Hoy le voy a dedicar el programa a José Ángel Buesa, un poeta que nació en Cuba el 2 de septiembre de 1910 y que descubrí en el año 2010 con su poema del renunciamiento, y a partir de aquí pues estuve buscando poemas suyos y bueno, hoy ha llegado el día en que pues he seleccionado algunos poemas que puedo también interpretar a la guitarra. Así que empezaré recordando aquel primer poema, que es el poema para mi base de su historia. Es un poeta que habla siempre del amor, siempre de ese amor que no ha tenido, ese amor perdido. Sus poesías prácticamente todas van sobre el mismo tema de amores no conseguidos. Entonces, el poema que le define y que es conocido es el poema del renunciamiento, y a partir de aquí pues ya iré presentando esta selección de poemas. Pasarás por mi vida sin saber qué pasaste. Pasarás en silencio por mi amor, y al pasar fingiré una sonrisa como un dulce contraste de quererte, y jamás, jamás lo sabrás. Soñaré con el nácar virginal de tu frente, soñaré con tus ojos esmeraldas de mar, soñaré con tus labios desesperadamente, soñaré con tus besos, y jamás, jamás lo sabrás. Quizás un día pases con otro que te diga al oído esas frases que nadie como yo te dirá, y ahogando para siempre mi amor inadvertido, yo te amaré más que nunca, y jamás lo sabrás. Yo te amaré en silencio, como algo inaccesible, como un sueño que nunca lograré alcanzar, y el lejano perfume de mi amor imposible rozará tus cabellos, y jamás lo sabrás. Y si un día una lágrima denuncia mi tormento, el tormento infinito que te debo ocultar, te diré sonriente, no es nada, ha sido el viento, me enjugaré la lágrima y jamás, jamás lo sabrás. Quizás te diga un día que dejé de quererte, aunque siga queriéndote más allá de la muerte. Y acaso no comprendas en esta despedida que, aunque el amor nos une, nos separa la vida. Quizás te diga un día que se me fue el amor y cerraré los ojos para amarte mejor, porque el amor nos ciega, pero vivos o muertos, nuestros ojos cerrados ven más que estando abiertos. Quizás te diga un día que dejé de quererte, aunque siga queriéndote más allá de la muerte, y acaso no comprendas en esa despedida que nos quedamos juntos para toda la vida. Quizás te diga un día que dejé de quererte, aunque siga queriéndote más allá de la muerte, y acaso no comprendas que en esa despedida, que aunque el amor nos une, nos separa la vida. Quizás te diga un día que se me fue el amor y cerraré los ojos para amarte mejor, porque el amor nos ciega, pero vivos o muertos, nuestros ojos cerrados
ven más que estando abiertos. Quizás te diga un día que dejé de quererte, aunque siga queriéndote más allá de la muerte. ¿Acaso no comprendas que en esa despedida que nos quedamos juntos para toda la vida? ¿Acaso no comprendas que en esa despedida que nos quedamos juntos para toda la vida? Ahora que te fuiste, te diré que te quiero. Ahora que no me oyes, ya no debo callar. Tú seguirás tu vida y olvidarás primero. Y yo aquí recordándote a la orilla del mar. Hay un amor tranquilo que dura hasta la muerte. Y un amor tempestuoso que no puede durar. ¿Acaso aquella noche no quise retenerte y ahora estoy recordándote a la orilla del mar? Tú que nunca supiste lo que yo te quería, quizás entre otros brazos lograrás olvidar. Tal vez mires a otro, igual que a mí aquel día. Y yo aquí, recordándote a la orilla del mar. El rumor de mi sangre va cantando tu nombre y el viento de la noche lo repite al pasar. Quizás en ese instante tú besas a otro hombre y yo seguiré recordándote a la orilla del mar. Ahora que te fuiste, te diré que te quiero. Ahora que no me oyes, ya no debo callar. Tú seguirás tu vida y olvidarás primero. Y yo aquí recordándote a la orilla del mar. Hay un amor tranquilo que dura hasta la muerte y un amor tempestuoso que no puede durar. ¿Acaso aquella noche no quise retenerte y ahora estoy recordándote a la orilla del mar? Supiste lo que yo te quería, quizás entre otros brazos lograrás olvidar. Tal vez mires a otro igual que a mí aquel día y yo aquí recordándote a la orilla del mar. El rumor de mi sangre cantando tu nombre y el viento de la noche lo repite al pasar. Quizás en ese instante tú besas a otro hombre y yo recordándote a la orilla del mar. Quizás en ese instante besas a otro hombre y yo seguiré recordándote a la orilla del mar, a la orilla del mar, a la orilla del mar.
junto a este mar azul. Aquí estuvimos ambos, junto a este mar azul. Fue una mañana rubia como tu cabellera. Entonces nos amábamos. Quizás por eso era tan fragante la brisa y tan clara la luz. Del sol caían gotas de oro tibio y espeso. Sobre el mar destrenzaban su vuelo las gaviotas y en nuestros labios húmedos revoloteaba el beso. Junto a este mar azul estuvimos un día y yo besé tu boca junto a este mar azul. La brisa se hizo aroma, el mar se hizo armonía y espejismo la luz. Aquí estuvimos ambos junto a la mar sonora, bajo el chorro de oro del sol primaveral. Son iguales la brisa, el mar, el sol, pero ahora sin ti, la luz del sol no es tan deslumbradora, ni tan fresca la brisa, ni tan azul el mar. Hoy este mar se encrespa entre los dos y la brisa al oído repite tu adiós. ¿Acaso un día, o mar azul, o mar, o Dios? Aquí estuvimos ambos, juntos a este mar azul. Fue una mañana rubia, como tu cabellera. Entonces nos amábamos, quizás por eso era tan fragante la brisa y tan clara la luz. Del sol caían gotas de oro tibio y espeso. Sobre el mar destrenzaban su vuelo las gaviotas. Y en estos labios húmedos revoloteaba el beso. Junto a este mar azul estuvimos un día. Y yo besé tu boca junto a este mar azul. La brisa se hizo aroma, el mar se hizo armonía y espejismo. La luz. Aquí estuvimos ambos junto a la mar sonora, bajo el chorro de oro del sol primaveral. Son iguales la brisa, el mar, el sol, pero ahora sin ti la luz del sol no es tan deslumbradora. Ni tan fresca la brisa, ni tan azul el mar. Hoy este mar azul se encrespa entre los dos y la brisa al oído repite tu adiós. ¿Acaso un día, oh mar azul, oh mar, oh Dios? Cuando vengan las sombras del olvido, cuando vengan las sombras del olvido a borrar de mi alma el sentimiento, no dejes, por Dios, borrar el nido donde siempre durmió mi pensamiento. Si sabes que mi amor jamás olvida, que no puedo vivir lejos de ti, dime que en el sendero de la vida alguna vez te acordarás de mí. Cuando al pasar inclines la cabeza
y yo no pueda recoger tu llanto en esa soledad de la tristeza, te acordarás de aquel que te amo tanto. No podrás olvidar que te he adorado con ciego y delirante frenesí, y en las confusas sombras del pasado, luz de mis ojos, te acordarás de mí. El tiempo corre con denso vuelo, ya se va adelantando entre los dos. No me olvides jamás, dame un recuerdo y no me digas para siempre adiós. Cuando vengan las sombras del olvido a borrar de mi alma el sentimiento, no dejes por Dios borrar el nido donde siempre durmió mi pensamiento. Si sabes que mi amor jamás olvida, que no puedo vivir lejos de ti, dime que en el sendero de la vida alguna vez te acordarás de mí. Si sabes que mi amor jamás olvida, que no puedo vivir lejos de ti, dime que en el sendero de la vida alguna vez te acordarás de mí. Cuando el pasar inclines la cabeza y yo no pueda recoger tu llanto, en esa soledad de la tristeza te acordarás de aquel que te amo tanto. No podrás olvidar que te he adorado con ciego y delirante frenesí, y en las confusas sombras del pasado, luz de mis ojos, te acordarás de mí. El tiempo corre con denso vuelo y se va adelantando entre los dos. No me olvides jamás, dame un recuerdo y no me digas para siempre adiós. ¡Hey! El tiempo corre con denso vuelo y se va adelantando entre los dos. No me olvides jamás, dame un recuerdo y no me digas para siempre adiós. Y no me digas para siempre adiós. Y no me digas para siempre adiós. Pues seguimos hacia adelante con esas poesías de José Ángel Buesa. La copa de diamante. Tal vez por un capricho más triste que galante, cuente un día una historia que casi no es de amor. Tal vez estés ausente, o acaso estés delante. Pero si estás delante, lo contaré mejor. Diré que hubo una copa tallada de diamante, una flor sin rocío y un blanco surtidor. Pero aunque se moría de sed un caminante, le negaron el agua para regar la flor. Como ves, es una historia que puede no ser mía, pues habla de un suceso que ocurre cada día: burlar a un vagabundo, negar una merced. Pero al fin de este cuento vulgar y cotidiano, tú sentirás la copa de diamante en tu mano, y yo estaré de nuevo
muriéndome de sed. Tal vez por un capricho más triste que galante, cuente un día una historia que casi no es de amor. Tal vez estés ausente o acaso estés delante, pero si estás delante lo contaré mejor. Diré que hubo una copa tallada de diamante y una flor sin rocío y un blanco surtidor. Pero aunque se moría de sed un caminante, le negaron el agua para regar la flor. Pero aunque se moría de sed un caminante, le negaron el agua para regar la flor. Como ves, es una historia que puede no ser mía, pues habla de un suceso que ocurrió cada día: burlar a un vagabundo, negar una merced. Pero al fin de este cuento vulgar y cotidiano, tú sentirás la copa de un diamante en tu mano. Yo estaré de nuevo muriéndome de sed. Como ves, es una historia que puede no ser mía, pues habla de un suceso que ocurre cada día: burlar a un vagabundo, negar una merced. Pero al fin de este cuento vulgar y cotidiano, tú sentirás la copa de diamante en su mano. Yo estaré de nuevo muriéndome de sed. Yo estaré de nuevo muriéndome de sed. Yo estaré de nuevo muriéndome de sed. Solo bajo los astros te digo que estoy triste. En la profunda noche de raíces de fuego, aquí, en un agua turbia que me agranda los ojos con el dolor creciente de la sed de tu beso. Isla de locos pájaros más allá de la sombra y nieblas de remotas latitudes de hielo. Y el corazón que asciende golpeándome las venas en el horror sin nombre de saber que te quiero. Si en la noche inclemente, solo bajo los astros, oigo oscuras campanas en el fondo del viento y el rumor de los árboles recorre los caminos y me quema los labios la sed de tu recuerdo. Te digo que estoy triste porque no estás conmigo, pero la noche sabe cuántas veces ya he muerto. Solo bajo los astros te digo
que estoy triste, y en la profunda noche de raíces de fuego. Aquí, en un agua turbia que me agranda los ojos, con el dolor que siente y la sed de tu beso. Isla de locos pájaros, más allá de la sombra, nieblas de remotas latitudes de hielo. El corazón ya esté golpeándome las venas en el horror sin nombre de saber que te quiero. Si en la noche inclemente bajo los astros oigo oscuras campanadas en el fondo del viento y el rumor de los árboles recorre los caminos y me quema los labios la sed de tu recuerdo. Te digo que estoy triste porque no estás conmigo, pero la noche sabe cuántas veces ya he muerto. Te digo que estoy triste porque no estás conmigo, pero la noche sabe cuántas veces ya he muerto. Te digo que estoy triste porque no estás conmigo. Esa mujer, esa mujer que ya no va conmigo más que un amor, fue una costumbre mía. Alguien podrá entenderme cuando digo que a veces me acompaña todavía esa mujer que ya no va conmigo. Nadie ha podido detener el viento ni transformar en júbilo una pena. Se va el amor y cambia el sentimiento. Y aunque alguien haga florecer la arena, nadie ha podido detener el viento. Lo que pudo durar toda la vida se convierte en espuma de repente. Y el alma se nos queda entristecida cuando se va definitivamente lo que pudo durar toda la vida. Esa mujer que ya no va conmigo supo crearme una ilusión extraña. Y alguien podrá entenderme cuando digo que a veces todavía me acompaña esa mujer que ya no va conmigo. Esa mujer que ya no va conmigo más que un amor, fue una costumbre mía. Alguien podrá entenderme cuando digo que a veces me acompaña todavía esa mujer que ya no va conmigo.
nadie ha podido detener el viento, ni transformar en júbilo una pena. Se va el amor y cambia el sentimiento. Y aunque alguien haga florecer la arena, nadie ha podido detener el viento. Lo que pudo durar toda la vida se convierte en espuma de repente, y el amor se nos queda entristecida cuando se va definitivamente lo que pudo durar toda la vida. Esa mujer que ya no va conmigo supo crearme una ilusión extraña. Alguien podrá entenderme cuando digo que a veces todavía me acompaña esa mujer que ya no va conmigo. Esa mujer que ya no va conmigo. Esa mujer que ya no va conmigo. Bueno, pues ahora ya voy a leer el último de los poemas preparados para hoy, y luego de esto pues veremos unas tomas del año 2010 de mi actuación aquí en televisión de Almazora, recordando a José Ángel Buesa. A veces se ilumina lo que es sombra, otras veces lo que es noche perpetua para mi pensamiento. Y sé cómo coinciden las aves y los peces, los hombres y los árboles, la eternidad y el viento. Pero también a veces la noche se ilumina con el relámpago triste hasta lo más lejano. Y no comprendo entonces el rencor de la espina, ni los pozos sin agua, ni los surcos en vano. Así es mejor ser ciegos, vagar en las sombras y olvidar las preguntas que nadie nos responde, y seguir en las sombras peregrinando a tientas sin saber hasta cuándo, ni por qué, ni hasta dónde. A veces se ilumina lo que es sombra, otras veces lo que es noche perpetua para mi pensamiento. Y sé cómo coinciden las aves y los peces, los hombres y los árboles, la eternidad y el viento. Pero también a veces la noche se ilumina con un relámpago triste hasta lo más lejano. Y no comprendo entonces el rencor de la espina, ni los pozos sin agua, ni los surcos en vano. Y no comprendo entonces el rencor de la espina, ni los pozos sin agua, ni los surcos en vano. Y así es mejor ser ciegos, vagar en las tormentas y olvidar las preguntas que nadie nos responde, y seguir en las sombras peregrinando a tientas sin saber hasta cuándo, ni por qué, ni hasta dónde. Y seguir en las sombras, peregrinando a tientas, sin saber hasta cuándo, ni por qué, ni hasta dónde.
Bueno, pues ahora vamos a ver esas filmaciones del año 2010 realizadas aquí en Televisión de Almazora. ¿Te acordarás un día de aquel amante extraño que te besó en la frente para no hacerte daño? Aquel que iba en la sombra, con la mano vacía, porque te quiso tanto que no te lo decía. Aquel amante loco, que era como un amigo y que se fue con otra para estar contigo. Te acordarás algún día de aquel extraño amante, profesor de horas muertas, con alma de estudiante. Aquel hombre lejano que volvió del olvido solo para quererte como nadie te ha querido. Aquel que fue ceniza de las hogueras y te cubrió de rosas sin que tú lo supieras. Te acordarás de aquel amante indiferente que en las tardes desde lluvia te besaba la frente. Viajero silencioso de los días de estío que te miraba a los ojos como quien mira un río. Quizás así, de pronto, te acordarás de aquel amante que a veces callaba y te miraba. Tu rosal preferido se secará en tu huerto, como para decirte que aquel hombre ha muerto. Y él andará solitario, cantando triste, y solo entonces sabrás lo mucho que le quisiste. Vengo del fondo oscuro de una noche implacable y contemplo los astros con un gesto de asombro. Al llegar a tu puerta, me confieso culpable y una paloma blanca se posa en mi hombro. Al acercarme a tu puerta, me acerco con la mano extendida como un viejo mendigo y tu perro me ladra de alegría, porque a pesar de todo, sigue siendo mi amigo. Por fin creció el rosal, aquel que no crecía, y ahora ofrece sus rosas tras la verja de hierro. Yo también he cambiado mucho desde aquel día, pues no tienen estrellas las noches del destierro. Quizás tu alma está abierta tras la puerta cerrada, pero al abrir la puerta, como se abre un mendigo, mírame dulcemente, sin preguntarme nada, y sabrás que no he vuelto, porque estaba contigo. Pero si me muriese sin poder olvidarte,
y después de la muerte se llega a alguna parte, preguntaré si hay sitio para mí junto a ti. Y Dios seguramente me dirá que sí. Pasarás por mi vida sin saber qué pasaste. Pasarás en silencio por mi amor. Yo pasar, fingiré una sonrisa como dulce contraste del dolor de quererte y jamás lo sabrás. Soñaré con el nácar virginal de tu frente. Soñaré con tus ojos, esmeraldas de mar. Soñaré con tus labios desesperadamente. Soñaré con tus besos y jamás lo sabrás. Quizás un día pases con otro que te diga al oído esas frases que nadie como yo te dirá, y ahogando para siempre mi amor inadvertido, yo te amaré más que nunca. Y jamás lo sabrás. Yo te amaré en silencio, como algo inaccesible, como un sueño que no he de alcanzar, y el lejano perfume de mi amor imposible rozará tus cabellos. Y jamás lo sabrás. Y si un día una lágrima desvela mi tormento, el tormento infinito que te debo ocultar, te diré sonriente: no es nada, ha sido el viento. Enjugaré mi lágrima y jamás, jamás lo sabrás. Bien, pues con esto ya finalizamos el programa de hoy y espero estar aquí con todos ustedes en otra ocasión y disfrutar de estos momentos poéticos.